Adishatz a totis e planvenguts per ua nauèra vidèo. Auei la question deu dia qu'ei la seguenta: que pòdes nos parlar deus solides? Alavetz, que cau saber qu'un solide qu'ei ua forma en tres dimensions: cubes, pavats, prismes, cilindres, les solides que son nombroses. Que i a duas familhas, les polièdres e les non-polièdres. Aquiu que vedem las duas familhas, que remarcatz que d'un costat qu'avem les polièdres qui son solides sonque dambe formas qui son poligònes, e de l'aute costat qu'avem les non-polièdres qui an en hèit ua forma redonda. Le vocabulari qu'ei hèra important peus solides, e per hèr un solide que cau un patron. Qu'es aquò un patron? Qu'ei aqueste, aquò, en hèit, que vam retalhar e plegar suus puntejats aquiu. Normalament, aquiu qu'avètz reconeishut qu'ei le patron d'un cube. Pr'amor qu'a sièis fàcias e que son tots carrats. Aquiu qu'avem le patron d'ua piramida a basa carrada, que reconeishem le carrat qui ei au centre. Aquò qu'ei un patron, doncas, que permet de construsir les solides. Sus aqueste solide, qui ei le mei coneishut deus solides, qui ei le cube, que i a partidas que cau conéisher per arribar a hèr ua fica d'identitat de solide. Dejà que cau saber aqueste nom, la perspectiva cavalièra, qu'ei le hèit d'aver botat aquestes puntejats que vedem en hèit la figura, les trèits negres qui son plens, qu'ei çò que vedem, e les puntejats que son la partida que ne vedem pas nada, e que les botam baish la forma de puntejats, atau per l'uelh qu'ei mei aisit de se representar la forma. Sus aqueste cube, doncas, que i a diferentas partidas, aquò qu'ei la fàcia, qu'a un, dus, tres, quate, cinc, sièis fàcias, qu'a soms, quate soms aquiu, e quate soms en baish. En hèit, le som qu'ei aquò, mès çò que vòli díguer qu'ei aquiu que n'i a quate au totau, un, dus, tres, quate, e en baish tanben, doncas que hè ueit soms. E enfin que i a la rèsta. Alavetz, la rèsta, en hèit, que n'i a quate en haut, quate en baish, que hè ueit, mei quate, que hè tres còp quate, 12 arrèstas, normaument, si n'i a pas d'error de calcul. Aqueste vocabulari qu'ei important pr'amor qu'ei atau que vam reconéisher e analisar les solides. Que i a dins les solides diferents noms, alavetz que i a les prismes, qui son compausats de dus poligònes posicionats l'un au dessús de l'aute, que son las basas, e après, aquestas basas que son religadas per parallelogramas. Doncas, aquiu qu'èra ua basa triangulara e qu'ei religat per, en hèit, rectangles. Un rectangle aquiu, un rectangle aquiu e un rectangle aquiu. Que manca les puntejats aquiu. Les prismes que pòden, doncas, èster hèra variables, que podem hèr ua quantitat infinida de prismes, mès l'important qu'ei tostemps la madeisha, duas basas e parallelogramas que van religar aquestas duas basas. Aqueste prisme qu'ei un pavat dret, qu'ei un prisme particular, e la sua particularitat, la sua proprietat, qu'ei d'èster compausat unicament de rectangles. Qu'ei un prisme coneishut que nos cau conéisher. Après que i a las piramidas. Alavetz, aquiu las piramidas, qu'ei tostemps la madeisha causa, qu'ei hèra important d'espiar la basa, aquiu qu'ei ua basa rectangulara, Aquiu qu'avem un, dus, tres, quate, cinc costats per la basa, doncas qu'ei un pentagòn. E après, que permet de díguer qu'ei ua piramida a basa carrada, rectangulara, nanana, nanana. Que permet d'èster mei precís. E après que podem doncas comptar la quantitat de fàcia, d'arrèsta e de som. Aquesta piramida qu'ei un tetraèdre, qu'ei compausat de quate triangles. En grèc, tetra que vòu díguer quate. Qu'ei un pauc complicat, pr'amor tetra que nos hè pensar tres, mès non, aquiu qu'ei quate. E la darrèra piramida particulara, qu'ei la piramida troncada, doncas que i a diferentas piramidas troncadas, e en hèit la sua particularitat qu'ei d'èster, ben, copada abans la fin de la piramida. Le cilindre, qu'arribam dins la partida deus non-polièdres. Le cilindre qu'ei compausat de dus cèrcs e d'ua partida redonda, en hèit qu'ei un, quand realizam le patron, que vam realizar un rectangle que va prénguer la forma de las duas basas circularas. Après que i a l'esfèra, qui ei atau. E enfin que i a le còne, qu'ei compausat d'un triangle per la partida aquiu redonda e d'un cèrc. Qu'ei tot per auei, e que vam hèr la conclusion. Les solides que son formas en tres dimensions, que son polièdres o non polièdres, qu'an fàcias, arèstas e soms, qu'utilizam un patron per les construsir. Qu'ei tot per auei, que podètz m'enviar questions si i a questions, que vos soeti ua bona fin de dia e qu'espèri qu'aquesta leçon vos a ajudat dins la sedença deu dia. A lèu!